سبيسياليتي. خدمت صحيح 10 سنوات في الستاد، بعد خدمت كربات الخاصة في المنتجات. الاكسبيريونس نتاعي هذه كانت اورينتي بالدور الالكتريك، من بعد ولات ان بو جينيرال، elle a touché pratiquement à tous les domaines. Surtout دخلت في d'autres domaines كيما tout ce qui est d'offres, tout ce qui est gestion de projet, tout ce qui est gestion de ressources humaines. وما تبعها اللي أغلبية المهندسين تقريبا هذيك هي الكارير نتاعهم مربوطة بالإزيتاب هذوما الكل. وهذاك اللي يعمل الشارع نتاع الماتير d'ingénieur إنه يتوب شاتو et surtout il intervient là où il y a quelque chose à optimiser ou à améliorer. كما قال سي عدنان الاكسبيريونس نتاعي ماشي كبيرة قدام ما شاء الله الجمع موجود قدامي خويا ان شاء الله اللي عندهم اكسبيريونس اكثر من هكاك كانت مربوطة بك دي في ماركون. لي في ماركون ونحكي لكم على حاجة صارت لي أنا بيرسونيلمون في البروميير أني نتاع البريباراتوار نقراو على تو سكي إلكتروستاتيك و كورون دو فويت إتسيتيرا. دونك قرينا بالريترو بروجيكتور لي كابل و لي سيكسيون نتاعهم تو سكي كونستيتيسيون دو كابل إتسيتيرا. حاولت نفهم بالباهي الحمد لله خديت وليت انجينيور إلكتريك. لما فهمت الدرس هذاك تقريبا من أول الدروس نتاع البريباراتوار نقول لك لا بعد 10 سنين. بعد 10 سنين علاش؟ وقت في ستاك شفت كابل كيف من اللي قراونا به 10 سنين قبل اللي وقت جو مسوي روندو كونت حتى الاستاذ اللي قراهونا سيتي ان انسينيون تاع السكوندير. بشويه بشويه وصل باش يقرا البريباراتوار يقرا لي زيليف انجينيور وهكا حد ما عرفته ما نجمش يوصل اكثر من هكاك. وقت خديت الكابل وشفت بالضبط رجعت شويه شفت التيوري فهمت الباهي شنو هي لابور نتاع ان انجينيور qui a pratiqué, qui a fait des recherches على الكابل هذاك, qui a pu mettre les spécifications نتاع des câbles كيف ما هكاك, qui a fait des corrections de la maintenance على الكابل كيف ما هذوك, et surtout qui a pu exploiter ou optimiser l'exploitation de ce type de câble. هذه un fait qui m'a marqué بالباهي. Le deuxième هو انه لقيت روحي في l'encadrement نتاع les jeunes انه لي زانجينيور كسوا في الستاج نتاع الصيف ولا بروجي دو فان ديتود ولا غيره تقريبا من عام لعام لي في براتيك يمشي وينقص دون مانيير كيما قلت لكم ابري من كانزان داني دونكادرمون تقريبا ولا دون مانيير الارمونت ناقص برشا لي في براتيك. لي زانجينيور براتيكمون كلهم وقت جيت تقول له يجي شوف لي هديه ولا حل الارموار ولا نمشيو نصلحوا هذيك قلت له اعطيني حويجه على الاوتوكاد, اعطيني حويجه نشوفها على الاورديناتور, اعطيني نعمل لك انترفاس على الاورديناتور. مي الناس مخصوص عليهم الضوء ثم مونك نتاع الكتريسيتي في الماكينه هذيك كي اسي بيرتينونت للبروسيس كامل تاع الخدمه. تحس بروحك تتحرج وقت تجي تشوف علاش متحرج اون رياليتي سالويمون بوكو لو كوتي هذاك بول في بروفيسيونيل. دونك هذا لو دوزيام في اللي لي زانجينيور اللي قاعدين توا لونيفرسيتي مع كامل احترامات الاساتذه والاطار التربوي كامل في لي زيكول دانجينيور كليكا سما ان غران مونك ما بين لا براتيك le théorie et surtout l'expertise de l'ingénieur اللي قاعدة ماهيش واصلة للإتيديون تاع الانجينيور هذاك. Le troisième point خدمت في بيرو مع واحد انجليزي عمره 73 سنة, تيجي 5 سنين 73 سنة, عامل 2 اوبيراسيون كور اوفير, عنده السكر, ما عرفش شنو اخر ملخص الهضرة حل نبدا نحكي لكم واحد يقول علاش قاعد يعمل. En fait, ce qui m'a marqué مع الشخص هذايا هو قال لي tant que عندي possibilité باش نخدم باش نفيد, je me sens encore utile donc أنا نخدم.
صحيح ويخلص بالبال évidemment, mais ce qui m'a marqué, c'est qu'il avait l'enthousiasme d'encourager pour encadrer les autres. ينكادر في الآخرين. Bon, c'est fait هذوما الكل خلاني كما هكا سيدي عدنان نشوفوا باللي l'ingénieur ولا أي كادر يكون يوصل à un certain niveau d'expertise, un certain âge, بالexpérience نتاعو, بالhistorique نتاع الخدمة نتاعو, du jour au lendemain يلقى روحو ne fait rien. C'est vrai, مش في الدومين نتاع الانجينيور برك, في الدومين نتاع الفينانسيي, في الطب, في غيره, partout. تلقى نفس المشكلة إيشيل ناسيونال. قلنا علاش لا ما نبداوش ان بروتوتيب تاع pour les ingénieurs نحاولوا نخدموا على اساس ان نويو دور يبدا من الصفاقس كيف rassembler les ingénieurs اللي هما qui sont capables de أول حاجة encadrer هذوك les jeunes. نتا وقت نقولوا encadrement des jeunes مش encadrement نقولوا حتى في البروجي de fin d'études برك, حتى في الشوا نتاع الميتي افنير نتاعهم هما. بخلاف هكاك لي زانجينيور نتاعنا كلنا نعرفوا بلي ناقصين شويه في الكومونيكاسيون, كومون ريديجي ان سي في, كومون فير ان شوا استراتيجيك نتاعو هو نتاع الميتي دافنير نتاعو هو. ils se sentent peut-être beaucoup plus à l'aise في الشغل. علاش تخليه انت ولا البيرو يجار لي كونجي ويجار الكراهه وما عرف شنو وكذا حوايج كيما هكاك. Les ingénieurs توا pratiquement ils se sont du jour au lendemain, les ingénieurs experts, ils se sentent inutiles du jour au lendemain. Donc on a essayé de valoriser le potentiel HDR à travers une association que j'ai pris quelques notes. Bien sûr, les notes à discuter. C'est le sujet du débat de la séance interne. Bien sûr, الثراءات نتاعكم هما اللي يخليونا نزيدوا ولا نقصوا من اللي نوت هذوما. دونك انا خدمت في اسوسياسيون انديبوندون ماهيش تابعه حتى منظمه نقولوا حكوميه, مي تابعه لمنظمات دوليه نتاع هندسه دوليه. عندنا ثم دي زورغانيزم انترناسيونال داكريديتاسيون, عندنا دي زورغانيزم دو سيرتيفيكاسيون باش تكون تابعتهم هذه الاسوسياسيون. الاسوسياسيون هذه باش تكون عندها كاركتير ديوتيليتي بوبليك. علاش كاركتير ديوتيليتي بوبليك؟ كنا نعرف تقريبا باللي مثلا من الحوايج اللي مثلا ناخذ كام تاع صفاقس, عندنا مشاكل في صفاقس مربوطه مثلا بالبلديات, مربوطه مثلا بالتجهيز. وقت تجي تعمل راسيو نتاع نومبر دانجينيور اللي موجود في البلديه ولا في الادارات تاع البريز دو ديسيزيون, لو راسيو نتاع لي بريزونس دي انجينيور تلقاو براتيكمون 1% ولا 2% ولا حاجه كيما هكاك, اللي هي سي ان تو كي تري تري فaible. avoir une entité qui aide البلديات مثلا باش يعملوا لهم مش دراسه, لا مش يعطيهم لوي دان اكسبير على تو سكي في ار دي, على تو سكي مثلا الكتريسيتي, على تو سكي مثلا اميناجمون دو زون في هذيك اللوكاليتي هذيك. Pourquoi pas avoir cette expertise-là au profit des communes. Mais les communes, bien sûr, de toute la l'Idarat, l'Wilaya, l'Ouzara, voire à l'échelle nationale. Dans le à l'échelle nationale, on a fait quelquefois. نفس الشيء الكوميتي هذه تجمع تكون عندها ابوي aux entreprises et associations. تعرفوا ما شاء الله بعد الثوره تقريبا 18000 جمعيه, منهم جمعيات فيها نتاع مواطنه نتاع اسبي بوبليك وما تبعهم. مي ديما نشوفوا الانجينيور مش فاعل, ديما جابد روحه, ديما ماهوش موجود. تلقى المحامين, تلقى القضاة, تلقى برشا وحيد في هذه الجمعيات, والمهندس تقريبا غايب. avoir une entité que représentent les ingénieurs, d'appui aux associations actuelles, c'est très bénéfique. Kif kif, ثم prestation pour les communes كما قلنا توا, tout ce qui est expertise على les plans de développement تاعهم.
تعطي زاد كيف aide aux demandeurs d'emploi pour les orienter les choix que ce soit actuels ta demande d'emploi ou la future. Parmi les choix d'emploi actuels et futurs, tout ce qui est assurance qualité, qualité assurance ou qualité contrôle. Parmi les demandes d'emploi, tout ce qui est sécurité. Des ingénieurs sécurité dans les entreprises. On parle de milliers d'entreprises, mais il y a un ingénieur sécurité. C'est vraiment quelque chose de très inquiétant. أمس اللي حضرنا هنا شافوا une diapo qui est très pertinente. إذا entreprise ما تخلي un montant, un cinquième du montant d'investissement pour la sécurité. Une entreprise elle ne fait pas ce 1 cinquième de montant. Elle va payer 4 fois le montant en cas d'accident de travail. Donc, 4 fois l'investissement, ça coûte très cher. On parle en 2014, 80 000 milliards d'accidents de travail. Montant, surtout à les accidents de travail. 80 000 milliards. Je trouve qu'il y a un petit investissement de côté de la sécurité. Qu'est-ce qu'on aurait pu gagner في عام واحد مش في 3 ولا 5 ولا 10 سنين ولا 20 سنة. Donc c'est parmi les secteurs qui portent de la valeur ajoutée, tout ce qui est environnement, sécurité, prévention sécuritaire. Un autre point qui est très pertinent pour notre société, c'est l'environnement. Surtout في سفاق الموضوع نتاع l'environnement. Pratiquement les sociétés ما عندهمش un ingénieur environnement. L'ingénieur environnement هذايا ماهوش معروف. الناس ما تخممش فيه اصلا. Alors كنتم ما تعرفوا parmi les questions qui n'ont pas encore de réponse, مثلا مشكلة هذوما النفايات اللي توا قداش عانينا منهم. عملنا هي جورني ديرييرمون فيما يخص الجيستيون تاع النفايات الصلبة في صفاقس. Parmi les intervenants قال لك الانجينيور توا واش مدخلوا في النفايات وفي معالجة النفايات. الانجينيور يكون سباق باش يحكي على دي بروبليم ماجور كي إذا ما عطيناهمش قيمتهم ما عطيناهمش بهم تو ça va être qu'il l'avalanche dans quelques temps. Il y va تدفع برشا beaucoup de dollars باش تحل المشاكل نتاع الساعة نتاع تو. إذا كان ثم حل. بون أنا متأكد إن الانجينير التونسي ما شاء الله يلقى الحل ديما عنده حلول باهية إن شاء الله. باهي promouvoir et maintenir l'emploi, aide à la réinsertion, tutoriel, assistance à la montée d'entreprise, transmission d'expertise. Comme machallah, l'expertise, ça se gagne. ما تتقراش في كتب ما تشوفوهاش في اليونيفرسيتي. l'expertise هذيك اللي عند les ingénieurs seniors malheureusement تمشي معاهم une fois خرج تمشي معاهم. alors que l'ingénieur الجديد يبدا نقولوا يرمي ما تجي وما تخطف. هذا يرمي ما تخطف والاخر عنده اكسبيريونس ما شاء الله ما تربيع حتى حد ما قالوا حتى حد يجي خويا نقعدوا اون في لو رابروشمون ان شاء الله نقولوا على الاسوسياسيون هذه تنجم تعمل رابروشمون هذايا pour le bien de tous. علاش لا ما نعملوش des actes de coopération scientifique, technique et encadrement. Les axes de coopération هذوما يجب يكون à échelle régionale, nationale, voire même pas pourquoi pas à échelle internationale. إذا نحكيو احنا توا على مشكلة نتاع انرجي والسنتر هذايا parmi les points ou les axes de recherche نتاعو smart grid و smart distribution أنا نشوفو كتيرم très intéressant. السنتر هذايا زاد كيف فيه un thème على الجرين IT. C'est un thème très très innovant. Je vous invite aussi à investir là-dessus. إذا
من توا ما نخموش في دي تيم كيف ما هكا pour le futur proche لينا صغار الإنسان ومن بعد on a du mal à accepter la solution des autres qui est très coûteuse. Donc parmi les points اللي كيف اللي هي تكون très pertinente أنا نشوفها حسب رأيي on n'est pas censé concurrencer les organismes de conseil privés ou publics mais au contraire compléter ou accompagner leur action. أنت ما شاء الله عندك des ingénieurs conseil موجودين في les domaines الكل ماناش باش نعملوا نحن نقولوا كونكورونس بين les ingénieurs experts لا الانجينيور اكسبير يخدم على روحه وزارة التجهيز تخدم على روحها البلدية كيف يجي الأورغانيزم هذا يكون نوتر جو دي بيان نوتر يخدم بينيفول كيف ما عنده كما قلنا حتى انديبوندونس من أي جهة يعطي son avis et son apport technique, son expertise pour le bien de la société. من الحوايج هذا كيف ne pas prendre la place d'un actif rémunéré et contribuer à maintenir ou faciliter des emplois. كيف عندنا عباد مش احنا سونسي نحيو الخدمة تاع العباد لا بالعكس نحاول نزيدوا نفعلوا هذيك la valeur ajoutée de l'ingénieur pour introduire l'ingénieur partout. جيو تشوفوا في بعض الأحيان ممكن أنا نحكي على معامل شفتهم نتاع يجور في الجنوب ما شاء الله يخدم 24 في 24 وقت تجي تقول له أعطيني شكون نحكي معه على الانستالاسيون الكتريك اللي عندك ولا دو كيل انجينيور. انا عند الشيف برودكسيون اللي عندي خير من 20 انجينيور. بعد نحكي له شيف برودكسيون واش معناتها سيراج، واش معناتها كونتينيتي دو سيرفيس، واش معناتها مانتونونس بريديكتيف. تحكي للصباح ثم حد شيء، من بعد وقت تصير مشكله يبداو يتجراو ويرجع الضوء ورجع الضوء. دونك respecter les politiques d'entreprise et les confidentialités de leur propriété industrielle. هذا من الحوايج اللي تكون pertinente في الخدمة في une association كيف هكا. Chaque entreprise عندها ses secrets professionnels. On doit gérer ces secrets à titre confidentiel. Assurer les échanges et la diffusion des bonnes pratiques. الكل ما شاء الله les ingénieurs اللي عندهم expérience في الاخر خرجوا leur propre astuce مثلا في les spécifications، propre astuce في l'appel d'offres الفلاني، propre astuce في البرودكسيون الفلانيه، في الجيستيون الفلانيه. كل واحد عنده les astuces نتاعو. les astuces هذوك نخليهم au profit des jeunes mais surtout au profit de la communauté كامله. بلادنا حاشا بالانجينيور. باش نعطيكم مثال كيما فرابي مدة 40 سنة جاء un premier ministre في النرويج. Il était un ingénieur polytechnicien. Le premier ministre هذايا وقت عطالو له شنو البروغرام داكسيون نتاعك أول سطر promouvoir l'ingénieur norvégien. الناس ما فهمتهاش à l'époque. شعمل il a pratiquement multiplié par 10 les investissements dans les écoles d'ingénieurs. جاب des ingénieurs experts من برا. أي ingénieur expert يقول بروحه في الدومين الفلاني الانرجيتيك الباتيمون الفيردي كله. إذا ما عندوش هو لوكال يجيبه من برا. دكار. بعد 5 سنين تقريبا بدا les ingénieurs experts هذوكا ils constituent un patrimoine وقت نتاع النرويج نتاع les ingénieurs في النرويج. بعد 25 سنة تفضل. Pourquoi tu as cherché au Norvège à côté du Maroc? مثلا Karim Lamarani, parce que le type indigène qui a le fils chérifien de Prostate. Il a été nommé ministre. Il a fait ce que tu viens de dire. Et regardez ce qui se passe maintenant en Maroc. 20 سنة قبل التعليم. J'ai été plusieurs fois dans le rôle de Karim Lamarani, développement marocain. Effectivement. C'est très Ouais.
D'accord. Juste, mais je suis le temps au marché. Effectivement, alors, tu sois bien écouté. Il ne faut pas dépasser 10 minutes. D'accord. C'est 20 minutes et il y a l'allocation interne. Ensuite, pour les besoins, il y a oublié de mentionner la pyramide de placement. D'accord. Donc, شفت مثلا الاكسبرتيز هذا هو. Juste, c'est l'objectif de la table ronde. Mais pour une présentation, c'est une table ronde. Juste à la Norvège, après 25 ans, la Norvège a ses propres spécifications. واللي جابت الامريكان والانجليز والاوروبيين ولاو ياخذوا من سبيسيفيكاسيون نورفيجيان pour leur cahier de charge. Donc, ولات النرويج une entité, une référence mondiale à échelle internationale. علاش؟ من l'action اللي صارت une vingtaine d'années ou 25 ans. Donc, je vais prendre quelques points. Donc, أنا بالنسبة لي capitaliser le savoir-faire, c'est pertinent بالنسبة لنا في الحكاية دي. Partenariat avec les écoles d'ingénieurs, le ministère de tout ce qui est universitaire, formation professionnelle, faire un partenariat massif. ناخذ زاد كيف على une perspective de l'emploi et des métiers. احنا كلنا تقريبا نعرفوا باللي بلادنا ثم دي métiers ناقصين alors que ثم دي برانش يقعدوا حتى بال10 سنين. ثم 10 سنين ثم دي برانش jusqu'à présent اذا ما يمشيش يعمل une autre formation complémentaire ولا un master spécialisé في حاجه اخرى يقعد حتى ممكن سنين اخرين وما يعملش حتى شيء. Kif on essaie de développer l'esprit d'entreprise, c'est les jeunes ingénieurs, surtout ingénieurs. Information des jeunes et des personnels pour l'éducation nationale. Tout ce qui est partenariat entre seniors, écoles d'ingénieurs, sur tout ce qui est numérique et développement durable. Ça aussi c'est important. Je vais limiter à quelques points pour tout ce qui est maintenant technologie clé, que mon point de vue personnel, on a tous à réfléchir là-dessus et surtout à les prioriser. Tout ce qui est transmission énergétique et développement durable, parmi les thèmes à débattre. Tout ce qui est réseau intelligent de distribution d'énergie électrique, bientôt il y aura une pénurie à tout ce qui est gaz ou matabaha, donc tout ce qui est distribution d'énergie électrique qualifiée à l'échelle. Tout ce qui est énergie et développement durable, à méditer. Tout ce qui est urbanisme et développement durable, avec le chizit Mohamed Lash, qui a l'expérience du métro de Asfels, mais surtout l'action TAN, tout ce qui est urbanisme fiscal, comment on peut défier les plans d'urbanisme actuels et surtout optimiser ces plans-là. Le e-santé, le centre, c'est parmi les piliers phares à échelle internationale, comment on développe tout ce qui est e-santé. Tout ce qui est numérique, innovation et nouvelles technologies, stratégie numérique et mobilité, innovation et créativité, les smart cities. Je vais terminer avec 2 points. نقول إذا نوصلوا à partir de اليوم نحكيو à un certain moment, après quelques années, à la conseil national entre école et économie. L'économie تستحق شنو متطلباتها dans quelques années, dans quelques années, ou l'école, qu'est-ce qu'elle peut former dans quelques années. Si on donne un plan stratégique aux décideurs, ça sera quelque chose de très valable pour ce comité-là ou cette association-là. آخر حاجة وممكن نعطي استماسي ما comment on définit une transmission intergénérationnelle qui peut accompagner et conforter l'enseignement proposé par les écoles d'ingénieurs dans les domaines stratégiques. Passer cette
transmission intergénérationnelle. ممكن تشوفوها حاجة ما هي سهلة, mais tout commence par des idées qu'on essaie de débattre, que ce soit في السيانس هذه ولا من بعد إن شاء الله بعد الانترفونسيون. بارك الله فيك.